Waduh bro, tadi gua nonton debat wapres gitu kan, wakil presiden bro. Itu pada saat Gibran ngomong itu bro, itu ada yang batuk itu bro ya. Itu kira-kira siapa yang batuk itu bro ya? Soalnya kedengeran banget bro ya. Gua nonton live streaming gitu kan debat wakil presiden di HP gua, itu suara yang batuk itu kedengaran banget bro. Ya kira-kira itu siapa itu bro yang batuk bro ya? Di detik minus 47 kalau nggak salah gitu kan. Lu tuh pas Gibran lagi ngomong tuh ya kan, itu ada suara batuk tuh. Kayaknya sih suara batuk dari apa namanya, aki-aki gitu kan. Tapi kok bisa gitu ya bro ya? Kedengaran banget itu yang batuk bro ya. Jadi gua juga ini nggak tahu gitu kan, kenapa ada suara batuk di situ gitu ya bro. Dan di situ juga Gibran juga sempet celangak celinguk gitu kan, karena dia juga kaget mungkin ya karena ada suara batuk gitu ya bro. Coba ntar kita langsung dengerin aja bro ya, di detik 47 bro, pas Gibran lagi ngomong itu ada yang batuk bro ya. Policy ini sangat-sangat berguna sekali untuk mengurangi ya adanya konflik-konflik sengketa tanah, mafia tanah dan lain-lain. Karena database-nya sudah digital, batas-batas tanahnya sudah tercapture semua di database. Ini akan sangat-sangat mengurangi yang namanya mafia tanah. Sekali lagi, reforma agraria akan kita lanjutkan dan kita kuatkan. Dan kemarin saya dan Pak Ganjar juga sempat mendapatkan predikat kota lengkap di kota Solo. Jadi Solo ini dari BPN sudah mendapatkan predikat kota lengkap, garis-garis batas tanah-tanah wilayahnya sudah tercapture semua, sehingga nanti akan mengurangi sekali lagi konflik-konflik tanah, mafia tanah, karena semuanya sudah tercapture secara digital di database-nya BPN. Kuncinya di sini adalah digitalisasi. Dan tadi apa kota lengkap, one map policy ini sangat penting sekali untuk kita bagaimana nanti menyelesaikan konflik-konflik agraria ke depan. Terima kasih.